күрэхтэһээччилэр. Горнай улууһугар аҕа саастаах дьоммутугар анаан «Старшее поколение» диэн муниципальнай анал программа үлэлиир. Ол чэрчитинэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар, кинигэлэр бэчээттэнэн тахсаллар. Онтон быйыл биһи министерствобыт, Министерство труда нөҥүө активное долголетие диэн программа бар буолута үрдээх үчүгэй. Онно кыттаммыт биһиги эмиэ финансирование аламмыт Солоҕон бөһүөлэгэр нэһилиэгэр оттон от ыйыгар Мы из СССР диэн лааҕыр үллэттибит. Бу отон үчүгэй хайҕабыллаах дьыала буолла. Сыллата маннык үллэтиэхпит диэн былааннастыбыт. Онтон министерство маннык кырдьаҕас уонна аҕам хаастаах дьоннорго аналлаах программа оҥорбутугар биһиттэн махтанабыт. Онуттан халгыы бу биһиги аҕам хаастаах дьоммутугар болҕомтолоохтук сыһыаннастахпытына, кинилэргэ тон барааһынай тэрээһиннэри оҥороммут, кинилэр олохторун өссө араас дьэркээн өҥүнэн киэргэттэхпитинэ, биһиги тон кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт даҕаны онно үөрэниэхтэрэ уонна кинилэргэ убаастабыллаахтык сыһыаннаһыахтара диэмиттэн бүк эрэллээхпит. Программа биир бырайыагынан киэҥ хабааннаах чэбдигирдэр түмэ тардар соруктаах. Алтуонтан үөһэ саастаахтарга спартакиада сылга иккитэ тэриллэр үгэстээх. Бу күһүҥҥү спартакиада республика таһымнаах тэрээһиҥҥэ сүүмэрдээһин чэрчитинэн буолла. Улуус Эһэттэн нэһилиэгиттэн хамаандалар хомуллан сынньалаҥ пааркатыгар биир сэргэх күнү атаардылар. Аҕам саастаах дьон эрдэттэн тэринэн кэлэн бэйэлэрин билиһиннэриигэ дьиэ кэргэн тиэргэнэ, күһүҥҥү амтан, эстафетаҕа, кэрээккэ көрүҥнэригэр күөн көрүстүлэр. Сэргэх тэрээһин сүрүн ыалдьыттарынан быйыл 85 үбүлүөйдээх саастарын бэлиэтиир ытык кырдьаҕастарбыт буоллулар. Маҥнай сүөһүгэ үлэлээбитим 12 сыл. Онтон оскуолаҕа НТД-ка оһох оттубутум, детсадка эмиэ үлэлээбитим ньээдьэлэри көрөн. Уонна ханна үлэлээтибит. Это уопсайынан туох онно холбутаһыҥҥа да арыт этим барыта 36 сыл устата тэрилтэҕэ это үлэлээбитим. Мин Татаринова Клавдия Егоровна диэммин үйэм тухары пионер паһатайынан үлэлээбитим. Бастакы бирикээспин Климент Егорович Иванов таһаарбыта уонна 2006 сылга пионерия эстибитин да кэннэ оҕолор түмсүүлэрин салайан барыта 46 сыл үлэлээбитим. Иккис одуну Мин Уопсайынан детсад сэбиэдиссэйинэн, районоҕа буалтарынан, райсовет, культура централизованный буалтыр этэ, главный буалтар, онтон райкомҥа үлэлээбитим. Уонна 11 сыл устата улуустааҕы бэтэрээ сэбиэтигэр холбуйааччы председателинэн үлэлээбитим. Мин Николай диэммин бу оройуоҥҥа уоппанна үлэлээтим. Үлэлээх аатпар. Оннотон Миллион билигин эстэн билигин биир тутуунан дьарыгырбыта. Биэс түһүмэхтээх күрэх бэйэни билиһиннэрииттэн хааланна. Бу түһүмэххэ маҥнайгы миэстэни Маҥаны, иккиһи Одуну, үсүһү Солоҕон нэһилиэктэрэ ыллылар. Бу кэннэ хас биирдии хамаандаттан улахан хаһаайыстыбалаах баай уопуттаах дьиэ кэргэттэр үлэлэрин-хамнастарын кэпсиир киэҥ быыстапкаларын туруордулар. Алта оҕолоохпун. Бэйэм уонна иитэр аҕыс оҕолоохпун. 13 сиэннээхпин, биир хос сиэннээхпин. Онтон хаһаайыстыбалаахпыт, ынахтаахпыт, сүөһүлээхпит. Уонна быйыл буоллаҕына туохпут саамай били туохпут хаҥа хотон тутта сылдьабыт бу программанна. Уонна то хайынын оҕолорбутун үлэҕэ батыһыннара сылдьан сир астыаһыҥҥа мас саһааҥҥа окко барытыгар илдьэ сылдьан үөрэтэбит. Ол курдук мин алта оҕолоохпун, уонтан тахса сиэннээхпин, хос сиэннээхпин. Ол иһин хайын аайы дьиэбэр үүннэрэбин оҕурсуу, помидор, кабачок, луук, дьэ уонна сибэкки ырааһын үүннэрэбин, ону бу аҕалан турабын. Дьиэ кэргэн тиэргэнэ быыстапка күрэх түмүгэр таһаарыылаах үлэлээх Октябрьскай нэһилиэгин хамаандата кыайда. Онтон иккис Одуну, үһүс Кировскай нэһилиэктэрэ буоллулар. Биһи буоллаҕына түмсүүбүтүгэр барыта холбоон 127 киһи баар. Ол була биэһэн биэһиттэн диэн ааҕыллар. Биэһэн биэһиттэн үөһээ саастаахтар. Онно үс бэтэрээннээхпит саамай кырдьаҕастар 82, 86 саастаахтар хаастарыгар дылы үс бэтэрээннэр. Уонна биһи буоллаҕына наһаа үчүгэй балаҕан дьиэлээхпит. Онно мероприятие ыытабыт. Ол мероприятие буоллаҕына холобура бэтэрээннэри ити кырдьаҕастар күннэригэр уонна саас хайаан даҕаны манна кыратык ыламмыт биэчэр тэрийэн онно ыытабыт. Сөп. Уонна буоллаҕына иистэнньэҥнэр диэҥҥэ иис-күүс диэн тэрээһиннээхпит. Сканди бөлөхтөөхпүт. Ол сканди бөлөххө барыта 12 киһи илдьэр. Хайаан даҕаны ханна эрэ түмсүүлээх айан буолуохтарын баҕараллар. Көлүөнэлэри маннык ситимнээччи диэххэ сөп. Уонна историяны билээччи киһибит төһө да аҕыйааталлар, бары ахтыы биэрэллэр. Онтуойа наһаа үчүгэй. Ону онтуҥ ол музейга олох хааман наадалаах. Онон сиэттэрэммит биһиги буоллаҕына бу Күөллээххэ бэлиэ ыһыллар диэн олохтоотубут. Күөллээххэ тыраахтыр бастакы тыраахтыр кэлбит эбит, бастакы почта манна үлэлээбит, баччаҕа үлэлээбит, бастакы иистэнньэҥнэр диэммит. Иистэнньэҥнэр Күөллээххэ оннооҕор арыллыбыт дии. Ону барытын история оҕолорго хаалларар буоллахпыт дии. Ол иһин биһиги онно эмиэ альбом оҥорбуппут. Ону ону наһаа сөбүлээбиттэрэ олох наһаа үчүгэй диэннэр. Дьон барыта астынар диэн бэйэм сыаналыыбын. Дьүүллүүр сүбэ күһүн амтана күрэххэ өлгөм үүнүүлээх, онтон ас арааһын таһаарбыт хаһаайкалар сандалыларын сыаналаабыттарынан Одуну хамаандата ордук биһирэннэ. Горнай улууһун ветераннара бары активнай позициялаахтар. Алтын аастарыттан үөһэ аастаах дьоҥҥо бу маннык күрэх буолара доруобуйаларын көннөрүллэригэр бу төрүөт буолар. Ол курдук сайыннары кыһыннары дьарыктананнар бу манна күн ыһылга китэ күрэхтэһэр күрэхпитигэр кэлэннэр манна үчүгэй баатык активнай күрэҕи ылаллара биһи кэрэхсэбиллээх. Ото урукку ветераннарбын биир эмэ ветераннарбын кэпсиэхпин баҕарар буоллахпына, биһиэхэ оттон урут уруккаттан бу көҥүл тустуу Саха сиригэр бастакы нүөмэринэн биллэр этэ. Ол курдук биһи киэҥ туттар ветераннэрдээхпит, республика да буоллун, аан дойдуга да тустубут ветераннэрдээхпит. Ол Константин Леонтьев курдук Али Алиев улахан аан дойду күрэҕин ылбыт киһилээхпит Баһылай Пахомов диэн эмиэ аан дойдуга уонна бу Россияҕа тэҥҥэ киирсибит тустууктардаахпыт. Андрей Васильев эмиэ бу бэйэтин кэмигэр эмиэ көҥүл тустууга олох үчүгэйдик тустан эмиэ бэйэтин бу Горнай улууһун Саха сирин чиэһин көмүскээн бу аан дойду уонна хаамай тон эмиэ киэҥ туттар бэтэрээммит буолар Уйбай Иванович Андреев кини элбэх көрүҥ спорт маастара нуорматын толорон биһиэхэ эмиэ биһиэхэ бу уос номоххо киирэр киһибит буолар. Онон биһи бэтэрээннэрбитинэн киэҥ туттабыт. Бэтэрээннэр баар буоланнар бу спорпут сайдар, спорпут иннигэр күөҥэ күүскэ хардыылыыр. Онон бэтэрээннэрбитигэр бэйэм ааппыттан барҕа махтал, доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Илин-кэлин түсүһүүлээх булкаас эстафета саҕаланна. Манна Одуну хамаанда эмиэ тэҥнээҕин булбата. Иккис Бэрдьигэстээх, үһүс Маҥаны хамаандалара буоллулар. Кэрээкки күрэххэ маҥанылар кыайдылар. Биһиги буоллаҕына бүгүн бу спартакиадаҕа туох уонтан тахса буолан кэллибит. Үчүгэй баайы спартакиада положениетын кытта сөбүлэһэммит, барытын үчүгэйдик бэлэмнэнэн тиийэн кэллибит. Бэйэбит төһө кыайарбытынан, кыахпытынан сыл аайы кыттабыт. Биһиги сыл аайы кэлэбит, сыл аайы кыттабыт. Былырыыҥҥы спартакиадаҕа Күөрэлээххэ эмиэ үчүгэй баҕайытык оҥорбуттара ыһыахтыыр сирдэригэр. Онно буолан биһи иккис миэстэни ылбыппыт. Ону биһиэхэ буоллаҕына туох бу спартакиада сыалаһадааччы да диэн мин санаабар дьону ветеранскай үлэни күөдьүтээһин тэнитии уонна буоллаҕына сайыннарыы дьону түмэ тардааһын дьону активнай позицияҕа үөрэтии били Били күн аайы көрсүбэт дьонноргун манна кэлэн дьэ көрсөн, аһа кинилэри кытта кэпсэтэн-ипсэтэн, туох да наһаа үчүгэй эмоцияны ылан барабыт биһиги. То биһиги нэһилиэккэ олоҕоҥҥо аҕам саастаахтарбыт бэрт көхтөөхтүк кытталлар. Ол курдук оттон бу военнай операция да буоллун, бу нэһилиэкпитигэр ыытыллар тэрээһиннэргэ, ону бу быйыл улууспутугар баһаарга эмиэ олус көхтөөхтүк кыттаннар, оттон биһиэхэ күүс-көмө сүбэ-ама буолаллар. Ол курдук бу бүгүҥҥү спартакиадаҕа кэлэннэр биһиги нэһилиэкпит аҕыс аҕам саастаахтара бэрт тэтимнээхтик бэйэбит нэһилиэкпитин оттон көмүскүү сылдьаллар. Кинилэр бэйэлэрин холобурдарынан биһиэхэ бу эдэр көлүөнэ ыччакка сүҥкэн күүс оннотон холобур буолаллар булла дии. Оттон бу бүгүн биһи Горнай улууһугар ветераннар сэбиэттэрин иһинэн тэриллэр ветераннар спартакиадалара ылга иккитэ ыытыллар. Ол курдук сайын бэс ыйыгар ыытыллар уонна кыһыҥҥыбыт ахсынньыга ыытыллар. Бу манна нэһилиэк бары тоҕус нэһилиэгиттэн командалар бары активнайдык кытталлар. Бүгүҥҥү тэрээһиммитин сайын ыытыахтаахпытын бу кэлэммит күһүҥҥү көһөрөммүт үчүгэй баҕайытык күһүнү көрсө спартакиадабытын үөрэн-көтөн тураммыт ыытаммыт бу билигин күрэхтэһии бөҕөтө бараҕай турар. Халлаан туран биэрэн тэрээһин үчүгэй баҕайытык тэриллибит инньэ гынан кэлэллэригэр баралларыгар бэйэлэриттэн нэһилиэк баһылыктара дьоннору массыынанан хааччыйан туох баар күрэхтэһиигэ кыттар тэриллэринэн барытын хааччыйаннар бүгүн отто үчүгэй баҕайытык кэлэн бу кытта тураллар. Уопсайынан бу биэс көрүҥ баты бэлэмнэн кэлбиттэр. Инньэ гынан оттон киһи үөрэр даҕаны бэйэлэрэ таастынан сылдьаллар. Инньэ оттон бу манна хоппуттар холобур семейное подворье хоппуттарбыт бары бу республиканский күрэххэ бараары онно оттон уже бэлэмнэр уонна оттон биир эмитэҕэстээх бойбуйуну көмөлөһөммүт кинилэри эмиэ эбэммит хабаммыт көмөлөһөммүт кытыннары ыытыахпыт диэн эрэллээхпит. Уопсай түмүккэ кыайыылаах үрдүк аатын Одуну хамаандата ылла. Иккис үһүс миэстэҕэ Маҥаны уонна Кировскай нэһилиэктэрэ таҕыстылар. Бүгүҥҥү бэтэрээннэр улуустааҕы спартакиадатыгар Одуну нэһилиэгиттэн барыта 12 киһи кэлэн бу кыайыыны кыайан-хотон баран эрэбит. Онон бука бары командабар барҕа махталбын тиэрдэбин уонна бу сүрдээх чахчы активнай уонна олоххо дьулуурдаах, тулуурдаах итиэннэ үтүө холобур буолар дьоннор. Маннык тэрээһиннэр биһигини көҕүлүүллэр, сомоҕолууллар уонна бу маннык тэрээһинтэн биһиги өссө тэтимирэбит уонна аныгыскы ырыыга өссө үчүгэйдик кыттарга бэлэмнэнэбит. Бу курдук бары да бэркэ бэлэмнэнэн, хас биирдии түһүмэххэ көхтөөхтүк кыттан, түмсүүлээхтэрин көрдөрдүлэр. Биир көлүөнэ дьон мустан, ирэ-хоро кэпсэтэн, үҥкүүлээн, ыллаан, оонньоон, урукку кэми ахтыһан, күннэрин астына таардылар. Кэлэр сыл Кыайыы аҕыһуон сылыгар ананыаҕа. Манна анаан тэриллэр бэлэмнэнии түһүмэхтэргэ аҕам саастаах дьоммут төһүү күүс буолаллар.